gweud. Dim ond tamau bach. Right. Just me. Ie, just eistedd fi lawr. Oh, brilliant! Fi dim gweld e. Dwi'n credu nath pawb weld e, Scott. Modd e'n anodd i osgoi. Cydbwysedd yw'r gair allweddol. Oh, Scott! Oh, Scott! Mae di mynd eto? Gai cael tiwb mwy, os gwelwch yn dda. Ond beth am drio unwaith eto? 3 chynnig i Gymro. Da iawn, Scott. Da iawn, Scott, i boi. O, mae'n hawddi pawddi. Hawddi pawbi. Hawddi pawddi, sa'n siŵr am hynny. Right, bant â ni! A mae'r siwrnai hamddenol i lawr, afon dyrbdwy yn dechrau. Yes, Scotty Pie! Fi yn y dŵr, eto. Rubber-ringio!